Banget sih sama Ipah. Ipah kan anaknya. Berarti Nya setuju dong kalau komisinya dibagi dua sama Ipah. Setuju aja. Tapi gimana ya caranya supaya Baba mau beli tanah yang ditawarin sama si Somad? Oh, jadi itu yang diributin si Ipe. Sampai Nya, bukannya apaan sih, Nya? Kagak bisa begitu, Nya. Bukannya. Nya. Nya, bukannya. Kenapa lu, Min? Sampai ditutupin pintu Sama begitu? bandel yang sana. Bang Jamin gara-garanya ngomong alamanya. Lah gua, lu sendiri kagak mau ngalah sama Nya. Nyalah-nyalahin gua lu. Ya wajar dong, Ipa kan yang paling bontot, paling cantik, paling seksi, paling manja, paling sayang sama Baba. Abang Mucin sayang sama Iba, kayak begini. Ini ada apaan sih? Gue jadi bingung. Ini, Mbak, si Ipa sama Nya. Masa mau ngerebut posisi Jamin sebagai pimpinan di pabrik yang baru? Bukannya ngerebut, Ipa cuma nggak pengen Bang Jamin ngalah sama adeknya sendiri. Sama aja bego. Ya, udah. Udah deh. Assalamualaikum. Ma, Nya. pulang nih. Nya, Ma, Nya. Nya. Bapak. Waalaikumsalam, Mbak. Iya deh, Bapak masuk. Ini kagak, lu kagak. Balik. Nya, nya, apa? Nya. Ah, orang masuk semua. Ada apa sih? Ayah kagak setuju. Sebagai nyaknya, ayah yang pantas jadi kepala personalia, bukan dia. Kagak bisa, Nya kan udah tua, istirahat aja di rumah. Kalau Bang Jamin ngalah kan sama adeknya. Oh, kagak bisa begitu. Waduh, jadi ribet begini. Ini kan baru rencana. Hah, lu juga sih, Min. Baru rencana aja udah pamer-pamer lu. Kenapa sih lu? Ayah kalau mau tahu, pokoknya harus ayah calon pimpinannya, Mbak. Oh, Baba jangan pilih kasih kayak gitu dong. Kan kita bertiga anaknya Baba, bukan Bang Jamin doang nih. Ya, kagak bisa begitu. Apaan? Eh, gimana sih? Nggak bisa. Kagak bisa, Nya. Ay, jangan bukannya, ay. Pilih. Wah, kagak bisa. Apaan sih? Mau ngapain lu? Tadi aneh mau ngucapin salam, tapi romanya pada ribut. Ya aneh tunggu dulu sampai reda. Lu nguping ya? Enggak, cuman denger-denger dikit. Bang, gimana lokasi yang aneh ceritain kemarin? Lokasinya bagus, Bang. Aneh kagak bakal salah pilih. Lu kok girang amat sih, Mat? Gue malah lagi pusing nih. Nah, pusingnya Bang Juki mah beda sama aneh. Kalau Bang Juki ini pusingnya gimana caranya ngebuang duit. Kalau aneh gimana caranya cari duit. Gue nih baru rencana bikin pabrik baru. Lu lihat tuh, di dalam udah pada rame. Ngerti nggak lu? Mbak, pokoknya Bapak kudu putusin sekarang juga. Bapak kan udah bilang saya, Nya. Gimana sih? Kagak bisa, harusnya lu kudu ngalah. Bang, gimana? Jadi nggak? Lu urusan apa lagi sih? Soal tanah yang mau dibeli Bang Juki, Pok. Katanya Bang Juki mau bangun pabrik baru. Udah lu belakangan aja. Urusan pemilihan pimpinan baru aja belum selesai. Ah, jangan bikin masalah baru dah. Lu pada bisa diem enggak sih? Deh, sekarang gue putusin. Bikin pabrik baru batal. Kagak ada beli tanah. Kagak ada pimpinan. Titik. Ya, Mbak, jangan gitu dong, Mbak. Bapak, Bapak, aduh, masa Lu juga. lu lagi. Modar aneh punya caloan tanah. Bapak mau minum apa? Kopi, susu, teh, kopi susu. Sama ayah aja ya. Itu apa? Mau kopi? Iba bikinin jus, Iba bikinin jus. Udah, ayah aja, udah, gua aja. Kopi ya, kopi ya. Ya, Kagak, gua aja. Kagak. Gue mau mandi. Lu pada mandiin gue, hah? Mau mandi Bapak ya? Mau mandi ya? Hah? Nih, Pak. Saya siapin, Mbak. Wah, kalau sama. Pakai gigi dulu ya. Ah, ayo ditaruh. Apaan? Pakai, Mbak, pakai, Mbak. Ah, ini ada Mbak, kayu. siapin, Mbak. Shampoo Udah, nih, ayo Mbak. siapin. Ya, Mbak, ayo, Mbak. Bang, sepedanya kok digubrakin Makanan. Ntar lagi, aneh bakalan beli motor dua sekaligus. Buat kita seorang atu, ya. Dapat duitnya dari mana, Bang? Segitu banyak. Udah, tenang aja. Semua urusan lu bakalan beres. Lu minta apa bakalan aneh turutin. Laki lu nih bakalan sukses. Bang Somad pasang buntut ya? Bukan, aneh kagak kelas main gituan. Jadi abang ngapain? Abang rampok ya? Istighfar lu. Enak aja nuduh. Memang gua ada tampang rampok. Orang tampang laki lu keren gini ngerampok. Gua nggak level lah, yo. Kalau gitu apa? Sampai abang dapat duit segitu banyak. Bisnis, ngerti kagak lo? Percuma kalau gua jelasin lu kagak bakal ngerti. Yang penting kita bakalan banyak duit dan sukses, oke? Ya syukur dah, asal halal. Nah, ini dia nih, ada bapak. Ini dah. Terbukti kan kalau Nya lebih pinter dari lo. Tanya mana? Mos deh. Nah, tuh dia. Nyak, pinjem dulu dong, Nyak. Nyak, Ayo juga belum nyentuh, Nyak. Udah, air dulu dah. Aja belum, Nyak. Sabar. Air dulu, Nyak. Aduh. Ya udah, ya udah. Apaan sih, Pak? Lu, aduh. Gua dulu, ah. Pak, udah, Pak. Udah. Biar adil, mendingan kita undi aja deh, Nyak. Gimana caranya ya biar adil? Gimana caranya ya? Ha! Kita gambreng aja. Siapa takut? Siapa takut? Ayo, Ayo. mulai yuk. Om Pim Palayung gambreng. Lagi-lagi nih. Om Pim Palayung gambreng. Sama lagi. Ah, lu ngikutin aja, Pak. Abang cupu nih. Om Pim Palayung gambreng. Nah, hitam lagi. Baba kan sukanya kopi. Kok ada kopi susu? Buat ayah kali ya? Minum ah. Mas Ahmad. Minum teh dikit biar netral. Baba. Mbak. Mbak. Aduh, kemana sih Bapak? Di kamar juga nggak ada tuh. Dapur juga kagak ada, Nyak. Yes. Tuh, lihat tuh. Kopi susu buatan Ae diminum sama Baba. Itu artinya Baba bakalan nurut sama apa yang Ae bilang. Asik. Tehnya Ipa juga diminum. Aku cuma setengah, kagak habis babanya. Ya, kopi buatannya kagak diminum sama Baba. Baba jahat. Tadi sore lu perhatian banget, sekarang kagak. Kenapa sih? Ayo ngomong dong. Ngomong. Abang udah berubah. Pilih kasih. Masa istri sendiri nggak diperhatiin? Yang diperhatiin cuma si Ipa sama si Jamin. Ya udah deh. Dikasih apaan sih? Gua nggak ngerti. Ya deh, sekarang gue perhatian dulu. Ayo ngomong. Ya udah ngomong. Udah ngomong. Ah. Ye, malah begitu. Ayo ngomong. Ah. Ya udah. Abang! Lu masih marah soal personalia ya? Ikhlas, kagak jadi personalia juga kagak apa-apa. Cuma Ae sebel. Kenapa sih kopi Ae kagak diminum? Yang diminum justru buatan si Ipa, si Jamin, sampai habis lagi. Kopi yang mana? Gua aja baru mau minta sama lu. Udah, jangan pura-pura. Siapa coba yang minum kopi susu sama teh manis tadi sore? Siapa coba? Siapa? Kopi susu yang mana, Lima? Lu sih ada-ada aja. Ya udah deh bang, gak usah ngomong lagi kopi-kopi-kopian deh, udah deh, udah deh. Tapi bang, nanti kalau abang mau beli tanah buat pabrik, belinya lewat Aye ya bang ya. Ntar dulu. Soal kopi aja belum selesai. Sekarang lu udah ngomongin lagi yang lain. Hah? Kenapa sih lu, Lima? Kenapa nih? Ana salut sama ente berdua. Terus deketin dan rayu babe ente. Kalau babe ente udah percaya 100%, Ana yakin kagak bakalan kemana-mana. Iya bang, ayo pasti deketin terus. Kalau calon ini berhasil, nanti Ana kasih komisi sama ente. Dan kita bakal kaya raya. Para kaya. Asik. Yes, yes. Bang, kita kan saingan. Ngapain deket-deket? Ih, jangan sok-sok akur deh. Musuhan. Oh bener lu ya. Kalau gitu ntar kita pulang sendiri-sendiri. Syukurin lu. Ya, abang jangan tega gitu dong sama dedenya. Ah, takut ah gelap. Makanya kalau takut kalian berdua pada akur. Jangan berantem mulu kayak kucing garong. Ayo denger-denger katanya di ujung gang sono noh sering ada kuntilanaknya ya. Serem ya. Abang, jamin. Takut abang, abang takut. Itu temenin Iba dong. Abang, maafin Iba ya. aja udah. Maafin Serem Iba, banget. maafin Iba, bang. Mbak, ini mbak, sepatunya mbak. Baba, pakai ini ya, Mbak. Ini mbak, mbak. Baba, kostum hari ini udah nggak ready nih, Baba. Kostum. Mbak, ini mbak. Aduh. Mbak, Baba, kostum, Baba. Ini mbak, sepatunya mbak. Kostum. Aduh, Baba. Deh. Nasi goreng. Ring, ini buat bapak lu. Enak aja lu mah. Buat aja mananya? Ada dapur, sama ambil sendiri. Ih, Kayaknya Baba, ayo. Iya. Baba, makan dulu. Ayo, Mbak, ayo. Ah, Nah, lu pada ngapain sih nih? ayo, Mbak. Ayo, Mbak, makan, ayo, Mbak. Ih, lu gangguin gua aja lu ah, ngalangin melulu. Oh, Enya, jangan kayak begitu. Ipa udah kompakan sama Bang Jamin. dia masih musuhnya, tahu? Saingan apaan sih ah? Ah, udah deh makan aja deh, nggak usah nanya-nanya. Ah, gitu. Ayo, Mbak, ini mbak, kakinya mbak. Kagak masuk ini. Ah, Enak kan, Mbak? ganteng banget deh. Ah, nikmat kan, Mbak? Ah, lagi, Mbak. Oh, ah, lagi, Mbak. Ah, gitu dong. Sepatunya udah rapi, mbak. Sip, udah rapi, Mbak. Ganteng banget dah kayak artis. Aduh, nasinya masih banyak, Bapak. Makanya lelet amat sih, Mbak. Kalah lagi nih ayah nih. Sering-sering begini enak juga ya. Udah ya, Nih, Jamin. Aja jangan bawain buat Bapak. Udah, jangan pada ribut nih ah. Pada gue kotor tuh, siapa mau bersihin? Kotor apa ya? Iya, kotor ya. Wah, Ayo aja, mbak, ayo aja, mbak. Ayo aja, mbak, ayo aja. Udah bersih, bersih deh, Mbak ya. Sabar deh, Mbak ya. Kok sepeda gue dibuang? Aduh, mama, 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 mama. Ayo hilang, Bapak. Ayo hilang. Bapak, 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 Maafin aja, Mbak. Maafin aja, Mbak. Cepetan bersihin. Ntar gue kesiangan ke kantor. Cepetan. Siap, bos. Bersih, bersih, bersih. Iya, Pak. Iya, Pak. Sabar, Pak. Sabar, Pak. Gue mau tuh. Di belakang mbak. Saya deh. Bener. Dikit. Apa Ayo, Awas, hati-hati. Nanti sepeda Bapak rusak lagi. Iya, jangan sampai jatuh lagi, Bang. Berdiriin, berdiriin, berdiriin. Jangan sampai jatuh lagi. Bang. Nanti Bapak marah. Nah. Lu Airin, ayo yang bagian Biar mengkilap. Min, minta air dikit. Nah, ada airnya kan. Tambah kinclong. Ya, Baba asik deh duduknya. Nah, ini juga. Uhuy. Ini mercy-nya Baba nih. Hihihi. Kabur sih. Mun, sarapannya kok nggak dihabisin? Masa nasi sama garam mulu sih, Bah? Nggak enak tau, Bah. Ntar kalau caloan tanah babe gol, ntar babe beliin lauk sebecak. Lu tinggal bilang apa yang lu mau, ya? Kok manyun gitu sih? Kopi sama sarapan mana? Aneh mau jalan bisnis nih. Kagak ada kopi, kagak ada sarapan. Malah ayah mau minta duit buat beli beras sama belanja. Gampang, Rukiah. Berapa sih? Ntar kan, ntar kalau calon abang tembus. Kalau gitu sarapannya sama kopinya ya ntar aja. Lu gimana sih? Laki mau usaha bukan didoain tambah dimarahin. Cepet, sediain kopi sama sarapan. Kagak ada. Kalau mau sarapan ambil aja sono no, tiker lampit sono no, buat sarapan. Orang kagak gablek duit aja minta sarapan. Ente kok berani lawan aneh? Kurang ajar ente. Tampar Ki kalau berani. Baru belajar nyalo aja gitu udah belagu, udah sombong. Gimana kalau udah pinter? Gimana nggak tambah sombong lo? Apa lo? Apa? Ente pikir aneh berani sama ente? Gampar kalau berani. Apa gampar gue? Gampar lah. Jangan, jangan. Nanti kan Bapak jadi calon orang kaya. Orang kaya. Tuh, denger tuh anak lo. Oh, semua juga ngakuin. Asiknya Baba. Harusnya Baba yang nggak kepanasan ya, Ba ya. Lupa asik Baba jadi Raja Raja jadi raja sehari juga ya. Krik, krik. Minggir, minggir, minggir. Jadi raja sehari. Udah nyampe kita. Tenang aja, Bapak. Ten, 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 ten. Minggir, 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 minggir. Asik. Ten, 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 ten. Udah kepanasan. Wah, nyampe nih. Udah parkir sini, parkir. Bapak jangan turun dulu. Ayah mau turunin Baba ya. Nggak bisa, ayo aja. Ngapain ya? Ngapain lu? Oke, apaan? Ayo aja udah, apaan? Ya, Baba udah turun gimana sih? Tuh kan nasi. Lu kan sama Ini saya dengar. Taruh. Lo mau ngapain lo? Mau nawarin tanah, Bu. Urusan jual tanah itu urusan gue. Wah, nggak curang nih. Tapi, Bu, saya lokasinya bagus loh. Bener, Bu. Lokasinya bagus. Alah, bagus-bagus. Banyak uletnya tahu. Udah sana pergi, pergi. Ih, Urusan tanah kan kita ikutan juga. Kagak bisa, musuhnya IPA doang. Ye, kagak bisa gue ikutan Kagak, juga. IPA doang. Wah, curang lu. Abang curang, Lu tahu. cuman ngerjainnya cuman nungguin sepeda. Bang Yuki itu harus bertanggung jawab. Saya sudah membatalkan pembeli dari saya demi menghormati Bang Yuki. Tapi mana sampai sekarang nih, sampai sekarang nggak ada kabar apa-apa. Langsung main sembur aja lu sama gue. Kabar apa? Hah? Kalau kabar gue sih sehat-sehat aja. Cuman gue bingung sama urusan lu. Kenapa sih? Katanya abang mau beli tanah saya kan? Kata siapa? Kata Mpok Lima. Kena aja lu dikibulin. Gue kagak pernah ngomong bilang beli tanah lo. Kapan? Deh. Aja lu. Mampus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak udah pulang. Tunggu. Gue mau nanya sama lu semua, ya. Gue seneng lu baik sama gue. Ampe pulang pergi kerja gue dilayanin kayak raja. Terus tadi pagi di kantor si Bonar marah-marah soal tanahnya. Gue nggak ngerti apa maksudnya sih. Hah? Ah, Bapak sama Ipa aja deh urusannya. Mendingan sama Bapak Ipa aja, Mbak. ya, Pak ya, Sedikit Ipa aja. Sama aja. Sekarang siapa yang mau jelasin? Begini, Mbak. Bapak kan mau beli tanah yang luasnya 1000 meter. Nah, sebaiknya kalau mau cari perantara, jangan sama orang lain. Sama ayah aja, jamin. Iya, abang jangan kayak gitu dong. Mbak, sama Ipa aja. Bapak, Ipa kan anak paling cantik, Mbak. Anak bontot lagi. Katanya kalau anak bontot itu kesayangan. Kebetulan Ipa paling cantik. Ya, Mbak ya. Sama Aye aja, Mbak. Aye kan bininya Baba. Kalau Baba belinya lewat Aye, Aye kan dapat komisi tuh. Terus komisinya Aye beliin tanahnya si Bonar, ya. buat ayah ya, Bah ya. Ya. Oh begitu. Lu belum dapat duitnya aja udah mastiin di tanah si Bonar. Ya udah, kalau begitu datengin aja ke rumah si Bonar. Di sana. Jadi ya, Bah ya, belinya lewat ayah. Kan nanti komisinya buat beli tanah Bang Bonar. Sini Mbak, minta Mbak komisinya Mbak. Mbak, sekarang Mbak. Siapa yang mau ngasih duit sama lu? Hah? Bayar aja tuh tanah si Bonar pakai angin. Duit belum kepegang belum apa, lu udah janjiin di tanah si Bonar. Yalah, lu. Nya sih. Tahu nih nggak nih? Ah. Taunya sih, ngarangnya deh. Udah dibayar tuh jadinya. Au ah. Baba lu susah banget dirayunya, alot. Aduh, payah deh. Min. Iya, Nya. Nya ngalah deh soal pimpinan. Biar lu aja mimpin. Tapi kalau soal calok mencalok, bagian Nya ya. Lu kan pinter banyak akal. Ajarin Nya, ya. Nya ngalah sama Ipa juga dong. Masa Bang Jamin doang? Nya, tanah sama komisinya Nya buat Ipa aja ya. Kalau yang itu kagak bisa. Assalamualaikum. Waduh, kayaknya udah pada kompak nih. Gimana? Udah ada perkembangan? Siapa yang udah meyakinkan Bang Juki? Belum. Iya, belum. Tapi kita semua tetap mau usaha, Bang. Udah kalau gitu, payah urusan sama kalian. Mendingan aneh pakai aneh cara sendiri. Megang tadi gua. Abang, Ipa mau nanya dong. Jadi begini, Ipa pengen tahu gimana caranya ya supaya Enya ngizinin Ipa ngebangun dapur rekaman di tanah yang baru gue beli. Gampang lah, Pak. Lu minta aja baik-baik. Kalau enggak, lu pura-pura bunuh diri. Pasti dikasih deh. Jadi abang, gitu doang caranya. Nggak ada orang tua yang pengen anaknya mati, kecuali nyatiri. Terus caranya gimana bang? Kalau motong-motong tangan, berdarah, sakit. Kalau gantung diri, tak kecekek beneran. Terus pakai apaan dong bang? Lu pakai racun nyamuk aja, Pak. Ini abang sadis banget. Nah kalau Ipah mati beneran bagaimana? Kan banyak tuh bang di TV, bunuh diri minum racun nyamuk. Ih, abang sadis. Ya Allah, Ipah. Lu pakai botolnya aja, isinya lu ganti pakai air apaan ke RT juga bisa. Ah, Ipah ngerti. Jadi botolnya pakai botol nyamuk, terus isinya pakai air teh gitu. Terus Ipah kokop gitu. Iya, Ipah. Yes. Kok banyak nyamuk sih? Udah semprot belum sih? Iya, lupa, Bang. Yaudah semprot dulu deh, gue tunggu di luar ya. Iya. Tidur gue. Yaudah, ya ambil deh ke kamarnya si Ipa ya, tunggu ya. Ini kok belum dimasukin sih, Mbak, ininya? Kok kayak gini, ah. Mbak, kalau Ipa nggak boleh bikin studio rekaman di kebun Enya, Ipa mau bunuh diri aja. Ipa mau minum racun nyamuk. Emang lu berani? Cobain aja dikit. Pahit kali. Ye, ini nggak pahit kok. Lagian Ipa juga nggak takut sama pahit. Ini manis rasanya. Nya nggak tahu kan? Aduh, bawa mohon jangan. Aduh, bunuh diri itu dosa besar, Ipa. Sinin ya, sinin. Hah, barin botol, barin botol. Sini ya. Enggak. Biarin Ipa mati. Ipa udah siap ngadepin semuanya. Karena di rumah ini nggak ada perhatian lagi sama Ipa. Apaan sih? Aduh, Pak, ngapain lu, Pak? Gua harus bagaimana ngebuktiin kalau gua perhatian sama lu, Ipa. Ya udah, Baba suruh aja Enya buat ngizinin Ipa ngebangun studio rekaman di kebunnya dia. Kalau nggak, kita minum nih. Sadar, jangan bunuh diri. Bahaya, capek. Udah mendingan bunuh duduk. Ring, jangan bercanda lu. Gawat nih kalau didiemin, bisa mati si Ipa. Pak, jangan Pak. Pak, jangan diminum Pak. Ya, Pak. Pokoknya Enya gak setuju. Oh botol, kayaknya cuman lo harapan gue. Cuman lo yang bisa bantuin gue. Kayaknya di rumah ini nggak ada peduli lagi sama Ipa. Ipa minum aja ya. Jangan, Ipa, jangan. Gue mau kasih lu apa aja yang lu minta. Gue mau beli kebun buat lu bikin studio rekaman ya. Ya, jangan ya, Ipa ya, jangan. Nggak mau, Ipa maunya di kebun Enya aja. Soalnya tempatnya enak. Itu kan usahanya sendiri. Kenapa lu ngotot sih? Ya, Mah, jangan keras kepala, apa sih? Gila lu. Kagak. Ya udah, Ipa minum aja. Pak, jangan Pak ya. Jangan diminum ya. Ntar rumah mati gimana Pak? Ya, Pak, jangan diminum Pak. Ayo dong Pak. Udah, kasih Bapak, kasih Bapak. Pak, jangan diminum ya. Diam! Ih, jangan pada ribut deh. Jangan pada seperhatian semuanya. Pokoknya kalau emang sayang sama Ipa, Nya harus ngerelain tanahnya sama komisinya buat Ipa bikin studio rekaman. Ah, urusan itu sih masa bodoh. Pokoknya Nya bilang kagak. Ah, Nya sadis banget sih. Tega, tega, tega. Udah Pak, tenggak aja. Wah, lu udah gila kali, Ring. Pak, jangan diminum, Pak. Jangan, Pak. Jangan. Jangan minum racun itu. Jangan, jangan, Pak. Ya, jangan. Dadah, Baba. Dadanya. Goodbye, abang-abangnya Ipa. Maafin Ipa ya. Ipa. Apaan sih? Nggak boleh begitu lu, ah. Kirain nggak beneran, katanya beneran lagi. Gimana? Bang Giring, rencana kita gagal nih. Kayaknya Nya kita emang Nya tiri nih. Enak aja. Nya ini Nya kandung lu. Kata Bang Giring, kalau orang tua yang rela anaknya mati, orang tua tiri namanya. Bang Giring, pokoknya komisi sama tanahnya Bang Giring buat Ipa aja ya. Kebun yang mana, Pak? Gua kan kagak punya. Sarap juga nih. Yaudah, dah. Udah, jangan cepetut gitu ya. Nya kok baik banget sih sama Ipa. Ipa kan anaknya. Berarti Nya setuju dong kalau komisinya dibagi dua sama Ipa. Setuju aja. Tapi gimana ya caranya supaya Baba mau beli tanah yang ditawarin sama si Somad? Oh, jadi itu yang diributin si Ipe. Sampai mau bunuh diri segala. Itu mah namanya berebut proyek angin loh. Enggak, Baba. Ipa nggak mau bunuh diri kok. Tadi itu isinya teh manis. Ah, yang bener, Pak. Pantesan ya, Pak. Tadi malam disemprot. Nyamuknya kagak ada yang mati. Untung lu kagak dikeroyok semut, Lima. Tapi ayah udah masukin obat nyamuk juga, Mbak. Waduh, Enya. Untung Ipa nggak nekat. Aduh, bisa-bisa dari akal-akalan. Ipa is dead-nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Gimana Bang Juki? Baik, dalam balik. Alhamdulillah. Nah, ini dia nanya Bang Juki. Ini Bang Juki, lokasinya sangat strategis. Jalannya dua arah Bang Juki nih, dua arah nih. Kalau Bang Juki beli di sini tanah buat pabrik, wah dapat dua sisi sekalian, menguntungkan. Lokasinya di Hok lagi. Menurut orang Cina, feng shui-nya bagus. Udah ini bagus aksesnya ke sini nih. Tuh. Oh, iya. Bagus juga sih. Tapi lu harus kasih komisi buat semuanya ya. Bagi tiga. Si Lima, Ipe, sama si Jamin ya. Oh, tenang. Itu mah bisa diatur. Bang Juki, jadi kan beli ini tanah? Berapa sih semeter? Semeternya... Bentar, Liv. Assalamualaikum. Ada apa nih, Mr. Debus? Terus gimana pembayarannya? Hah? Ditunda? Sampai berapa lama? Oh iya. Waalaikumsalam. Maafin gue ya, Mat. Kayaknya gue mau beli tanah bakal pabrik gue yang baru ketunda. Barusan aja Mr. Debus telepon sama gue. Investor dari Inggris. Gagal ngasih modal. Kayaknya dia tertarik sama sponsorin Liga Itali. Modar aku. Bang Juki, asal tahu aja ya. Karton buat Dena ini, aneh dapat ngutang. Mana besok janji mau beli motor 2. Dan janji mau DP-in rumah. Besok juga janji mau ngelunasi utang-utang di warung. Terus aneh mau bayar pakai apa Bang Juki? Aduh, modar aku Bang Juki. Ya gua harus gimana lagi? Tega bener Bang. Makanya kalau belum jelas, belum kepegang tangan, jangan diandelin dulu. Namanya juga proyek angin. Nah, kenyang kagak, masuk angin aja lo. Ngerti lo? Timo, lu bohongin gua ya. Waduh. Awas lu, gua potong leher lu. Timo, gara-gara lu. Rencana gua jadi badan angkut gagal. Lu harus bertanggung jawab. Sabar. Gua kagak bisa sabar kalau begini. Lu rasain kalau gua. Bonar, sabar Bonar, istighfar lu Bonar. Aduh, lu kena korban proyek angin gue.